Ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене фельдшерпа акушер пункчӗ пулманни, спортзал кивелни пӑшӑрхантарать. Хулара кун кунлакансене нумай хваттерлӗ ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттерменни. Ку ыйтусемпе ҫынсем республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне килнӗ. Шупашкарти Самуил Маршак урамӗнче пурӑнакан Нина Синицына тӑлӑх арӑм. Хваттер пур ун. Анчах пиллӗкмӗш хутра пурӑнаканскере ҫумӑр ҫунӑ чухне питӗ хӗн иккен, шыв илет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юсав хакӗн ҫуррине республика бюджетӗнчен, тепӗр ҫуррине хула хыснинчен уйӑрса ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Шупашкар районӗнче пурӑнакан Татьяна Тарасова виҫӗ ача амӑшӗ. Кӳкеҫри ҫулсем ҫинчи автотранспорт нумаййипе пӑшӑрханать. Пӗчӗк ачасем ҫул айккипе ҫӳренӗрен инкеке лекесрен хӑрать. Ҫавӑнпа ачасене садикранах ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркипе паллаштарма сӗнет. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри ача сачӗсен картишӗсене автохуласем вырнаҫтарнине пӗлтерчӗ. Кӳкеҫре те вӑл кӗҫех пулать. Надежда Захарова юлашки ҫулсенче чылай фельдшерпа акушер пунктне ҫӗнетнине пӗлет. Телевизорпа курнӑ май вӗсене ӑмсанса сӑнанӑ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ тепӗр 50 ФАП тӑвассине пӗлтерсен вара хӑпартланса кайнӑ. Пирӗн поселенинче 1700 ҫын пурӑнать. Чӑнахах та питӗ кирлӗ. Пурин те машин ҫук, пурте района тухмаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнче ҫын халӑх нумай та, черет тӑмалла. Халь калаҫҫӗ, запиҫпе теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ватӑсем пӗлмеҫҫӗ, вӗсене питӗ, питӗ, питӗ фельдшер пункчӗ кирлӗ. Республика шайӗнче пӗтӗмпе 525 ФАП. Эпир хамӑр унпа тӗл лартнӑ 150 ФАПне ҫӗнетсе улӑштармалла тесе. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн сирӗн ялта Ершпуҫӗнче эсир каларӑр, ФАПӗ тоже кивӗскер тесе. Лайӑх ҫил вӗрсессӗн хӗллехи ытра витӗр ҫил вӗрет. Чӑпла, чӑпла. Унта процедурӑна кайсассӑн та ватӑ ҫынсем процедурӑна илнӗ хыҫҫӑн чирлесе каяҫ ҫыннисем, кӗрсех вӑрҫаҫ. Ҫавӑнпа та эп пӗлнӗ тӑрӑхӑн кӑҫал Вӑрнар районне эпир укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр ФАПне тумашкӑн. Сирӗн ялти ФАП пулмалли планра паянхи куна ну, конкурс ирттермелле тепен. Конкурс ирттернӗ хыҫҫӑн контрактсем ҫирӗплететпӗр. Вот 2 миллиона, 2 миллион чухлӗ медицина оборудованийӗпе пӗрле пӗрремӗш сентябрь валли туса пӗтерме тӗллеве лартап. Куславкка районӗнчи Тӗрлемес ял шкулне 2001 ҫулта уҫнӑ. Унта сакӑр ялтан 248 ача вӗренме ҫӳрет. Эрне кунсерен аслисем тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗнче тупӑшаҫҫӗ. Анчах та спортзал юхӑнни пурин кӑмӑлне те хуҫать. Тӗрлемес шкулӗн капитальный ремонт спортзалӗ пирки. 2001 ҫулта спортзала турӗҫ. Халь уже иртсе кайрӗ 15 ҫул. Уже пеҫ кантӑксем та вӗртереҫ, алӑксем те сивӗ параҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спорта юратакансене яланах пулӑшма хатӗр терӗ. Чӑваш Енре пӗлтӗр 70 ытла ял шкулӗсенчи спортзалсене юсанӑ. Ҫак ӗҫе малалла та тӑсӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – ҫак спортзалсем пушӑ ан ларччӑр, унта шкул ачисем те, ялта пурӑнакансем те сывлӑхне ҫирӗплетме пултарччӑр. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Республика.